unwaith. Mae pawb yn methu weithiau, hyd yn oed eu campus gampwr gorau fi erioed. Y taclwr a'i ysgwyddau a'i ddwy glin fel drws garage. Eto'n methu ddyn. Y seren wedi driblo drwy lonjar o pickles o flaen gol sy'n cicio dros y bar. Ond does dim lle bwdi, bys yn geg, na haslo reff fod hynny yn anheg. Mae pawb yn methu weithiau ymlaen ar gêm. A'i lwytho'r tân a dwywaith mwy o stem. Ar ôl cam gwag, y gamp i bawb sy'n methu, yw penderfynu dal y pen i fyny.